Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi teman-teman. Kali ini masih mancing kulisi. Saya menemukan spot baru. Ini jauh di luar. Arusnya sangat kencang teman-teman. Oke, lanjut. Langsung saja, saya masih menggunakan umpan sarden. Ini sarden. Seperti ini umpannya sebelah. Ini harusnya lumayan kencang teman-teman ya. Mudah-mudahan bisa aja sampai ke dasar. Yang ya ya sudah sampai. Oh,
Oke, sampai di sini video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.